Kei te rere ngā pātai i te Rōpū Tōrangapū Māori ki te Mana Arotake Pirihimana e pā ana ki tā ngā pirihimana pupuhi i tētahi tāne Māori i Heretaunga 18 marama ki muri. Nā, kei tā tātou tiotio tōrangapū kei a Irena Smith ngā taipitopito o te wā. Irena. Ko Iri Heke Pere te tangata i pūhia e tētahi pirihimana i te wā e ringa mau ana a Pire. Kei te pāngia ia e te mate hinengaro nā konā kua mahi hara ia i muri. Nā ahakoa kāhore he wairua kino tā te whānau ki ngā pirihimana mō tēnei aitua nui, ko te mate kē kua tata pau te 2 tau engari kāhore anō kia puta he ripoata i te Mana Arotake Pirihimana ki te whānau. Ā, kua kōrero rātou ki te kaiārahi takirua o te Pāti Māori a Marama Fox. I tukuna ia te pātai ki te Minita Tuarua i ngā take ture. We would like to know if the Minister has any indication of when Iri Hekepere and his whānau expect to receive a report explaining why he was shot. Honourable Simon Bridges. Well, Mr Speaker, on behalf of the Minister of Justice, as the member acknowledges, the IPCA is independent in its operations and it wouldn't be appropriate for me to comment on a specific case. The member will, if she's got a strong interest, as I'm sure she does, need to take this particular matter up with the authority. Irena, he aha i riro ai mā Marama Fox tēnei take e pīkau mā te whānau? Kua roa nei ia e kōrero ana ki a rātou mō tēnei take, engari ko te wero nui i nāianei e 2 tau te wā kei a te whānau ki te tuku i tētahi kerēme mō ngā mate kua pā ki a Pere. E 4 marama e toe ana, engari ia kāore anō rātou kia whiwhi i te pūrongo e pā ana ki te mahi a ngā pirihimana. Kia kite rātou he huarahi whakamua, kia puta pai ai, kia piki te ora o te tamaiti. Ehara i te mea kei te kāinga ia e takoto ana, he mamae te tinana, kāre pai tana hā ia rangi ia rangi, he taumaha tēnei kei runga i a rātou, he mamae tonu kei roto i te ngākau, i te tinana hoki. Kāore e tino mōhio mena ka whai te whānau Pere kia parematahia rātou mō ngā wharanga i pā ki tā rātou tama. Heoi ko te whāinga matua i tēnei wā kia puta rā tērā ripoata, Scotty. Kia ora rawa atu koe, Irena, ka pai wena whakamārama.